Mi ta komprendé dikon yen hende ta muda bai Dubai paso e ku aki no por. Den e video aki nos ta bai papia vooral pa hendenan di Hulanda tokante e box drie wet nobo, e wet werkelijk rendement. E wet aki ta bai pone hopi hopi chèns ku ami ku abo komo invershonista na Hulanda aki lo bai paga mas tantu impuesto. E lei aki ta planeá pa implementashon In januari 2028 el a pasa den Parlamento cabo cu ta Tweede Kamer, pero e mester pasa ainda den Eerste Kamer cu ta gobierno, pero hopi chance ta bay pasa pasobra nan no tin un otro opcion na momento aki. Gobierno di Hulandes tin un tekort aworaki di 2.4 biyon cu nan no ta hañando, anto e manera cu nan ke haña nan cen pa nan haci nan cosnan ta door di hisa belasting. Esey ta algo cu ta pasa semper. Pero, na otro banda, e ganashi fiktivo ku tabata negativo pa spardónan, kual si nan ta paga belasting riba dje, tabata 1.44%. Terwijl hopi spaarrekening bo no ta haña ni e 1% ei òf 2% di ganashi òf rente riba bo sèn di spaar. Dus nan tabata paga mas tantu belasting ku actually nan ta haña bèk riba nan sèn di spaar. Pero un inversionista manera ami ta ta paga kasi 6%, terwijl e sèn ku nos ta haña riba nos inversionistanan, e balor ku ta subi ta mas tantu ku 6%. Dus p'esei nan di esaki no ta korekto, anto nos mester trese un kambio. Kual mi ta komprendé. Nos ta bai paga komo inversionistanan 36% riba nos ganashi, sin ta maken si ta wòrdu realisá òf nò, kual ta un tiki difísil pa ami por aseptá honestamente. Paso, manera boso ta mira den e ehèmpel aki, for di 1 di yanüari si bo tin 100.000 euro ku ta invertí, bo tin un ganashi di 8% ku ta 8.000 euro. E ganashi liber di impuesto den e kaso aki ta 1.800, dus over di un un montante 1.800 bo no mester paga impuesto. Nan ta kue e ora ei e ganashi di 8.000 ei kita e 1.800, anto bo ta paga 36% riba e bedrag di 6.200 ei, kual ta 2.300. Ta bisa ya Joe, bo tin 100.000 euro toch, dus dikon e ta mak uit? Fair, pero e kos ta tambe e ganashi di 8.000 ei mi no a bende mi propiedatnan pa mi por haña e 8.000 ei. Ta ganashi riba papel, ta ganashi digital. Si mi no tin sèn cash pa mi paga e 2.300 ei, mi tin ku bai bende mi invershonnan pa mi por saka e 2.000 ei. Anto einan e kos ta bira un tiki difísil. No nesesariamente ke men mi tin e sèn, pero paso mi tin e aktivonan ku ta ku tin un balor di 100.000 plus e 8.000, Nan ta kere mi tin esei, dus mi tin ku paga. Na mi parecer tin dos opshon ku nos por hasi uso di dje na Hulanda aki pa nos por paga por ta menos belasting. Si bo sa ke pa mi traha un video tokante e dos opshonnan ei, comment aki bou nan. Mi mester di 25 comment minimal, a lo minimo, anto mi ta traha un video. Bo sa kaba, ban traha papel.